Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҳәынҭқарра Ахада инапхгарала аметодикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥгахоит, ирылахәхоит мрагылареи мраҭашәареи агәыԥқәа, адҵа ҟаҵан оператив-тактикатә зыҟаҵарақәа рымҩаԥгараз. Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагеит еиуеиԥшым анаплакқәа ирҿу ақыҭауаа рԥылара. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаара иазкын Аԥсны Ахада Гәылрыԥшь араион имҩаԥигаз аилатәара. Иаҭаххозар, иҟаҵоу анаҩсан еиҳангьы ацхыраара рыҭахоит. 32 шықәса раԥхьа, цәыббрамза 25 рзы, Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ишаҿыц ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Цәыббрамза 25, 1993 шықәсазы Аҟәа 14 сааҭ рзы иалагеит ажәытә ҳабла ахы ақәиҭтәразы аоперациа. Ахәылбыҽха уи ахы иақәиҭтәын. Урыстәылатәи аӷбақәа Аҟәеи Гәылрыԥшь араиони рҟынтә иалыргеит 14 000 рҟынӡа ахҵәацәа. Ашьакаҭәара аанкыларазы аԥсуа командаҟаҵара ақырҭуа арбџьартә еиҿкаарақәа ирыдыргалоит мрагыларахь ҷыдала ирзынрыжьыз амҩала ақалақь ааныжьны ицарц. Официалла ақырҭцәа уи мап ацәыркуеит, аха мышқәак рышьҭахь ари амҩа рхы иадырхәоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба инапхгарала аметодикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥгахоит. Урҭ рхы рыладырхәуеит ахада иусбарҭа анапхгара, аминистрцәа реилазаара, ашәарҭадаратә хеилак, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, азинхьчаратә усбарҭақәа зегьы рнапхгаҩцәа ҳәа аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны Ахада ирылеиҳәеит арбџьар мчқәа рҟны жьҭаарамза 13 инаркны 17 рҟынӡа ҩ-ганктәи оператив-тактикатә зыҟаҵарақәа рыла ихыркәшахоит ҳәа. Товарищи офицеры! Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, должностные лица органов государственного и военного управления к занятиям готовы. Начальник генерального штаба генерал-полковник Савченко. Здравия желаю. В Вооружённых силах Республики Абхазия завершается учебный год двусторонними оперативно-тактическими учениями войск с периода с 13 по 17 октября. Этому предшествовала серьёзная оперативная мобилизационная боевая подготовка личного состава вооружённых сил. За учебный год проведено 36 мероприятий. Подготовка различных родов войск, учений и тренировок с оперативным составом Генерального штаба, командным составом, соединениями воинских частей. В войсках проведено боевых стрельб отделений 24, боевых стрельб взводов 12, ротно-тактических учений с боевой стрельбой четыре, тактика специальных учений с боевой стрельбой шесть. Проведено шесть полевых выходов подразделений. Особое внимание уделялось подготовке резервных формирований, которая проводилась по всем формам оперативной, мобилизационной и командной подготовки. Всего проведено тренировок и командно-штабных учений с группировкой войск «Восток» семь. Уже второй год подряд внедрено и проводится тактика специального учения с подразделениями обеспечения бригад резерва. В течение учебного года таких учений проводилось 64. Сегодня мы выходим на новый уровень. Впервые в стране будут проведены оперативно-тактические учения такой значимости и масштаба. Отмечу, что Генеральным штабом было подготовлено и представлено мне несколько вариантов проведения этого учения. Я выбрал и утвердил самый сложный замысел и как главнокомандующий вооружёнными силами буду осуществлять непосредственное руководство учениями. Данные учения ориентированы на отработку нестандартных способов действий наших войск, неожиданных для вероятного противника, и будут проходить на всей территории Абхазии в течение 5 суток, круглосуточно, днём и ночью, без оперативных пауз, с привлечением резервистов Вооружённых сил Республики Абхазия. Это накладывает особую ответственность на командиров всех уровней. Для создания условий, наиболее приближенных к реальной обстановке, будут сформированы две противоборствующие группировки войск, которые в состязательном режиме отработают навыки управления войсками. При непрерывном наращивании оперативной обстановки комплексно будут отработаны вопросы перевода войск с мирного на военное время, подготовки и внедрения оперативных мероприятий. Важная роль отводится главам администраций городов и районов, которые будут принимать непосредственное участие в учениях при выполнении мобилизационных мероприятий и территориальной обороны. Замысел данного учения предусматривает участие органов государственной власти, местных органов государственного управления, силовых структур, входящих в состав вооружённых сил. Это проверка готовности всех должностных лиц государственного и военного управления выполнять свои обязанности в военное время и способности вооружённых сил выполнять свои задачи по предназначению. В эти непростые времена, когда мир сталкивается с угрозами и вызовами совершенно нового порядка, как никогда важно помнить, что мы все вместе, от рядового до главнокомандующего, являемся частью одной Родины, и ответственность за её защиту лежит на каждом из нас. Имҩаԥысран иҟоу аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа дрылацәажәеит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Бадра Гәынба Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи уи ихаҭыԥуаҩ аштаб хада аиҳабы Владимир Савченкои алархәны аинструктор-методикатә ҽазыҟаҵарақәа рышьҭахь имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аилатәара далахәын ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит арҭ аусмҩаԥгатәқәа ҭакԥхықәра дула рызнеира шаҭаху. Азҿлымҳара ду аҭан арбџьармчқәа рҭагылазаашьа разыҟаҵара ахьынӡаҳараку, иара убасгьы аматериал-техникатә зҵаарақәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҩганктәи аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы адҵа ҟаиҵеит. Урҭ рхы рыладырхәоит мрагылареи мраҭашәареи агәыԥқәа. Азыҟаҵара мҩаԥгахоит ишьақәырӷәӷәоу аплан инақәыршәаны. Урҭ рымҩаԥгара иадыԥхьалахоит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, ашәарҭадаратә усбарҭақәа, аҭыԥантәи анапхгараҭарақәа зегьы. Аԥыза-министр инапы ианҵоуп амобилизациатә хиареи аҵакырахьчареи рзы аусура аиҿкаара, атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи арра азыҟаҵарақәа рыцҵара, аҵакырахьчаратә мчқәеи ахархәагақәеи мҽхакы ҭбаала рхархәара, ахысырҭатә дәқәа рҿы апрактикатә зыҟаҵарақәа рымҩаԥгара, амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа хаҭала аҽазыҟаҵарақәа рхалархәра, рнапаҵаҟа иҟоу рҵара аиҿкаара. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп ашәарҭадара, аграждантә усбарҭақәа рымадара, атәылауааи аинфраструктуреи ааха рыҭара алмыршара. Азыҟаҵарақәа рымҩаԥгареи рылҵшәақәеи рзы аҳасабырба 2025 шықәса абҵарамза 10 рзы имҩаԥысран иҟоу Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы рыдгалара азгәаҭоуп. Амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаара иазкын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион имҩаԥигаз аилатәара. Арҽеиратә усурақәа цоит. Аԥсны Ахада аԥыза-министр адҵа ииҭеит араион аҿы инацҵаны ацхыраара аҭаххозар ирыҭазарц. Аилатәара иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Амш цәгьақәа ииасхьеит, аха Гәылрыԥшь араион аҿы уажәыгь ахьҟьаԥҟьақәа рырҽеира иаҿуп. Уи ахылаԥшра аҭаразы араион аҩныҵҟа иаԥҵоуп иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы акомиссиа. Баӷмаран, Каштак, Парнаут, Мархьаул, Аҩадахьтәи Ԥшьаԥ, Агәыӡера, абарҭ ақыҭақәеи аҳаблақәеи роуп еиҳарак ааха-ӷәӷәа зауз. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, администрациа ахада инаиркны, аусзуҩцәа зегьы рҟынтә, избан акәзар, акраҵанакуеит ауаҩы ауадаҩ дынҭагылоу, анхаҩы, араион ҳалацәажәо, еиҳараӡак анхаҩцәа роуп иқәынхо, ахаҵгылара анырзыжәуа. Уи иара амчра иннагӡаша аусқәа роуп, хымԥада иазгәаҭатәуп, иалкаау аҩныҵҟатәи аполитика араион аҿы инагӡо иашоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, Саид Геннади-иԥа инапхгарала ара иаахәо атехника, уи алҵшәа анаҭеит еиуеиԥшым апроблемақәа аӡбаразы. Арҭ ҩымш иҟаз амш цәгьақәа иаҳнарбеит, ааха иҳанаҭаз иаҳнарбеит, ари иашан ҳәа илшәхыз амҩа. Аҟәатәи аратә мҩеи ақыҭақәа еимаздо амҩақәеи леиз ақәыршиыхәа аԥхасҭа анаҭеит. Араион аҿы ихыҵыз аӡиас акык-ҩбак ҩнқәак ирыҩналеит, хаҭала Маҷара аҳаблаҟны ацҳақәа ҩба аԥхасҭа роуит. Убасгьы Каштак аҳаблаҿы аӡымҩангага ааха ӷәӷәа аҭан, хәыҵлак каҳаит, амашьынақәа хԥа аԥхасҭа роуит, урҭ рҟынтә акы узеиҭашьақәыргылаӡом. Бадра Зураб-иԥа, Ваино-Сухумская дорога ҳәа иҟоуп, Кәыдрытәи Аҩхаа ахь ицо. Убри амҩагьы аԥхасҭа ӷәӷәаны иамоуп, нас ҳамч ақәхаӡом, Каштак аҳаблаҟныгьы иҟоу апроблема жәдыруеит, Ваино-Сухумская дорога ҳәа ҳазҿу аҿгьы иҟоу апроблема жәдыруеит, зегь кабинет министров ахь иахәҭоу ақьаадқәа еизганы, ианҵаны иҳашьҭхьеит иахьынӡаздыруа зегь. Уахь иҟоуп азҵаара, иҭҵааны иҳамоуп, иҟаҵақәо ҳдыруеит, ацхыраароуп иаҳҭаху, егьыс нас ишырҳәаз еиԥш, аиҳабацәа. Аԥхасҭа ӷәӷәаны иҳанаҭеит абыржә иахьа уажәраанӡагьы ҳаҽшаны араион ҳалоуп. Абыржә иахьагьы аҷкәынцәа аус руеит. Иахьагьы уаҵәгьы макьана ҳахьымӡар ҟалап арҽеира, убрагь нас шәыцхыраара ҳақәгәыӷуеит. Ааха ӷәӷәа ахьыҟалаз Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы аусурақәа рырҽеира иаразнак азы нап ркын. Уи аҟны ацхыраара рынаҭон араион иатәу иҷыдоу атехника. Ақыҭақәа рынхаҩцәагьы ацхыраара ҟарҵон. Убас Агәыӡера аҳаблаҿы 15 аҩнеихагылақәа рхыбқәа бжьнахит ақәа. Урҭ зегьы рҭыԥ иқәҵоуп, ихыбуп. 16-тәи аҩнаҿы макьаназы аусурақәа цоит. Сара абарҭ аҿар иҟарҵо абра иахьа џьаргьы исымбаӡацт. Аҳәынҵәа имеигӡеит, аӡы илагаланы зегьы, зегьы, зегьы. Аха иахьа уажәшьҭа анцәа иџьшьаны абыржәы атрубақәа рыԥшааит абнаҟны иҟаз. Анкьа џьеи абри асовет ҳәынҭқарра иҟаз, абна илалан, тракторла иҭыганы, иааганы, иахьа ацҳақәа рыҟаҵара иаҿуп. Ари даараӡа, даараӡа, абри атехника ыҟамызҭгьы, абри иаахәаны иахьа иаҟамызҭгьы, сара агәра сыргоит, Баӷмаран акәым, абри иҟаҵо 10 процентгьы ҟамлар ҟаларын, избан иахьабалак иҟалаз жәдыруеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара азаҳәоит, аԥыза-министр адҵа иҭоуп, еиҳараӡак аахаха иуаз, иара ас еиԥш иҟоу амш цәгьақәа аныҟоу, ашәарҭара иҵегь ихацу араионқәа, иара Каштак аума, уажә иаҳҳәозар, ажәытә амҩа Кәыдрытәи Аҩхаа ашҟа ицо амҩоума, уи лымкаала ацклаԥшра ззаҳәо, ҳарҭгьы ацхыраара заҳҳәоит. Аргыларатә усбарҭа анапхгаҩы идҵоуп абри Каштак амш цәгьацыԥхьаӡа, амш цәгьа ҟалацыԥхьаӡа, иаанажьу аԥхасҭа даара ирацәоуп. Абри аихамҩа ииасуа, уа иҵоуп атруба дуқәа, аха иазхәаӡом, абри еилеиуа аӡы зегьы убра иҭачоит. Адҵа рыҭоуп тоннель ҳасабала, иахьа аихамҩақәа русбарҭа аиҳаби, аргыларатә усбарҭа аиҳаби ажәалагалақәа ҟарҵоит, хара имгакәа уи азҵаарақәа аӡбара ҳалагоит. Иахьатәи аамҭазы абжеиҳан аусурақәа хыркәшоуп, аԥхьаҟа аусурақәа ирыцҵоуп, еиҭа 10 мш раҟара аҭаххоит ахыркәшарахь инеирц азы ҳәа рҳәоит араион анапхгара. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Бадра Гәынба иқәиргылаз адҵақәа инарықәыршәан, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагеит еиуеиԥшым анаплакқәа ирҿу ақыҭауаа рԥылара. Аилатәара далахәын Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа, цхыраарас ирҭаху, урҭ рынагӡара иарбан мҩақәоу иазыԥшаатәу ҳәа аиқәшәараҿ ирацәан изааҭгылаз. Аԥсны Ахада инапынҵақәа инарықәыршәаны, ақыҭанхамҩа иадҳәалан ишьҭыхыз азҵаарақәа рылацәажәараз арахь ааԥхьара рыман араионқәа рҟынтәи ақыҭанхамҩа аҟәшақәа реиҳабацәеи, иара убас мҽхакы ҭбаала иеиуеиԥшым анаплакқәа еиҿкааны измоу ақыҭауааԥсыреи. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ауаа абарҭ анаплакы аазрыхуа, ақыҭанхамҩа аалыҵ аазрыхуа аҭира азыҳәан. Абарҭи ҳареи ҳаицәажәан, ирыгу ирыбзоу, нас дареи ҳареи ҳаимаданы иазҳархиарц аҩыза ажәалагалақәа. Ҳара ара иахьа Аԥсны иқәынхо зегьы-зегьы ҳзеизымгаӡеит, еиҳараӡак ҳара араионқәа аҟны ҳзыцхыраахьоугьы ҳазмыцхраакәа Аԥсны иқәынхо рызхала, џьабаала анаплакқәа аԥызҵаз, ақыҭанхамҩа абри аалыҵ аарыхра иаҿу, абарҭ иахьа рхы аладырхәит. Иаахтны иуҳәозар, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ауадаҩрақәа акырӡа ирацәоуп, аалыҵ аҭира инаркны уи аарыхраз ицәырҵуа аԥынгылақәа уҳәа имаҷымкәа иазгәаҭан. Абарҭ ҩызцәа нас уа аналог аҳазалхра, аналог ақәҵара инаркны абарҭ апроблемақәа зегьы иахьа аԥыза-министр иара ишизгәеиҭаз ала, аҵыхәтәантәы, нас абри зегь ҳалацәажәан, ажәалагалақәа ҟаҳҵоит Аԥсны Ахада иахь, абарҭ ауаа, абарҭ анаплакқәа ақыҭанхамҩа аалыҵ иаҿу ацхыраашьас ираҳҭо. Еиуеиԥшым акультуратә шәырхкқәа аазрыхуа ашьхааӡаҩцәа арахә анҵаны измоу хыла имаҷымкәа, уҳәа еизаз реилазаараҟны иуԥылоз ахырхарҭақәа маҷмызт. Аилатәараҟны досу ргәаанагарақәа изыргәамҵуаз рҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман. Ацха анаҳго, возможность ҳамаӡам, џьара маҷк иаазхәо ыҟоуп, иахыԥшаауа рхала изаҳҵо. Убри иауазар, каждое президентчество алаҵәҟьа шымш ааиқәшәо. Каждого Сергеи Васильевич ихаахьны ишәаӡеит ҳәа иуҳәоз. Егьырҭ апрезидентцәа зегьы рҿы уи атәыла ҳаргоит рҳәахьеит зегьы. Ҳаи, аҵа ҳбаӡом, ҳәагьы нас. Сара, например, ишәҳәозар, 200 шьхымза сымоуп. 200 шьхымза сара аҩны стәаны, то 30-40% раҟара сҭиуеит, аха акибжь еиҳараӡак сызгылоуп. Хаҵа тонна, Даур Бигәаа, 11 тонна сызгылоуп, ирыцҳами, 200 шықәса, 3 шықәса иааирхыз. Уи хәыҷык шәҳацхраар ҳҭахын, нас. Анаплакцәа ақыҭанхамҩа аминистрра апроектқәа инарықәыршәан иҟоуп имаҷымкәа цхыраара зоухьоу аԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵараҟны. Иазгәаҭатәуп иара убас зхатәы џьабаала еиҿкааны измоу шмаҷҩым. Ҳара иаҳҭахыз дара аусура иаҿу абарҭ анаплакқәа аԥызҵаз ирԥырхагоу. Избанзар, урҭ зегьы-зегьы аҳазалхратә аналог аҟны учет иқәгылоуп, аналог ршәоит, абиуџьет, нас, еизҳара азыҳәан рџьабаа рацәоуп. Убри аҟынтәи ирҭаху ацхыраара, абри аилкаара азыҳәан дареи ҳареи ҳаицәажәарц азыҳәан. Ара, нас, уи еиҿызкааз дара араионқәа рҟынтәи ҳара, нас, аҟәшақәагьы, аиҳабацәа, ақыҭанхамҩа аҟәшақәацәа иаҳзеиҿыркааит абарҭ, избанзар, афермер анаплакы иаҿу ркатегориақәа ҽакуп. Иҟоуп абизнесменцәа, иҟоуп иара ус аарыхра иаҿу, џьаргьы учет иқәгылам. Ҳара еиҳараӡак ҳазҿлымҳаз абарҭ аҩ-категориак, уажәы урысшәала уҳәозар, фермеры и предприниматели сельхозпроизводства ҳәа. Иӡбатәу азҵаарақәа ҳәа ирыԥхьаӡо ауадаҩрақәас ирԥыло атәы рҳәеит анаплакыҩцәа. Урҭ рыӡбашьа шырбо азы ргәаанагарақәа ирзыӡырҩрын. Аҵыхәтәантәи аамҭазы анхацәа зыргәамҵуа аԥырхага рызҭо зҵаароуп абгақәа ирырҭо аԥхасҭа. Ҩышықәса рыҩныҵҟа 25 арахә абга сҭырхахьеит. Саҭамызго, аӷа дубома, шәақь амашьына иҭаҵаны узныҟәои ҳәа уаасазҵаауа иалагахьеит. Агәамч сааӡеит. Иахьеи уахеи аҷкәынцәа срыҳәо-сырчо абна ҳаҩуа ҳалоуп. Ҳахәаӡом, иҳалшаӡом, ҳамч ақәхаӡом. Ацхыраара анысҳәа, уара, рҳәеит, апатронақәа шәырҭоит. Уара, сҳәап, ҳаԥхьа са сыԥсы аасминауаҭ, сҳәеит, апатрон акәзар, аус зуа Очамчыра араион иазхаша, сҳәеит, амашьына ҭины сара иаасхәоит апатронақәа, сҳәеит. Аӡәыр сеиҭышәкаауазар, сшәыҳәо, абри ацхыраара акакәын. Уаҳа сара акредит сышәҭ ҳәа смааиц, сегьааиуам, дунеихаан аӡәы сиҳәеит, сегьиҳәаӡом. Аҳәынҭқарра хышықәса, ԥшьышықәса аахижьҭеи аԥара азоурыжьуеит абарҭ ацхыраара рырҭарц, аха нас ишыҟоу ала, нас уи еффект ӷәӷәа амаӡам ҳәа абас ирыԥхьаӡоит, уигь ҳахәаԥшроуп, нас абри ԥсыхәа ахьынӡамоу, убри инаркны, абри аҩыза апроблема хәыҷы инаркны, апроблема дуқәа Аԥсны аиҭанагало аарых, Аԥсны иаадырхәо шаҟа иаԥырхагоу. Аилатәараҟны излацәажәаз азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразын ақыҭанхамҩа амаҵ азызуа аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара рыҭахоит. аалыҵ аҭираз ԥынгылада арманшәалараз аусурақәа мҩаԥгахоит. Понимаем, точно понимаем, что сегодня то время, когда государственная поддержка крайне необходима, и мы продолжим её и в текущем году, и в последующие годы. Вот. Но нужно совершенствоваться, нужно совершенствоваться с учётом того, какая есть обратная связь у фермеров. Что же необходимо сделать так, чтобы более быстрыми темпами развивалось сельское хозяйство, чтобы мы сокращали импорт сельхозпродукции с учётом тех реалий, в которых мы сегодня находимся. У нас по-прежнему остаётся высокий импорт сельскохозяйственной продукции, овощей, фруктов, ну и других позиций, конечно. Несмотря на то, что ежегодно в нашей стране наблюдается и темп роста собственной продукции. Немаловажная позиция, я очень надеюсь, что мы обязательно о ней сегодня поговорим, это переработка, внутренняя переработка сельхозпродукции и её реализация, в том числе на внутреннем рынке. Если есть экспортно-ориентированная продукция, а она есть, её с каждым годом всё больше и больше становится, и там нужны меры поддержки по экспорту такой продукции. Предложения, которые Минсельхоз нашей страны, Министерство сельского хозяйства должно подготовить, в большей части оно должно быть опираться на сегодняшнее мнение, на наш с вами разговор, диалог, на то, что мы сегодня примем и как мы будем дальше развиваться в этом направлении. Сынтәатәи ашықәс 150 миллион мааҭ азоужьызҭгьы ақыҭанхамҩа ацхыраараз, ҳазҭало ашықәсаз иарбоуп 250 миллион. Аизараҿы излацәажәаз ихымԥадатәины иӡбатәу аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа инагахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны ацхыраара анаҭеит ааигәа иҟаз амш цәгьақәа рышьҭахь. Цәыббрамза 25 рзы Краснодартәи атәылаҿацә аҟны Аҟәа ацементи аргыларатә маҭәахәи назлоу агуманитартә цхыраара ааит. Абри атәы анацҳауеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Анхамҩатә усбарҭа аиҳабы Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, еиҳарак ааха роуит ауада рацәа змоу аҩнеихагылақәеи ахатәы ҩнқәеи. Аԥсны аҭоурых-культура аҭынхахьы иаҵанакуеит 1535 баҟа. Урҭ зегь хымԥада ахылаԥшра ӷәӷәа рҭахуп. Уи аганахьала, иарбан усурақәа имҩаԥго аилкаараз, аҭоурых-культура ҭынха ахьчараз, аҳәынҭқарратә усбарҭа аекономикатә политикеи ареформақәеи аинновациатә технологиақәа рзы аилак ахантәаҩы Резо Занҭариа ааԥхьара ииҭеит зыӡбахә ҳәоу аусбарҭа аиҳабы Гарик Сангәлиа. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Ирылацәажәеит аҭоурыхтә ҭынхақәа рыхьчара атема, иарбан ҳәынҭқарратә хылаԥшроу ирымоу урҭ, насгьы ишахәҭоу иазныҟәома ҳәа азҵаара шьҭыхын. Убасгьы иалацәажәеит аҭоурыхтә хыбрақәа рхаҿсахьа аҭагылазаашьа. Аҟәа имҩаԥысит апартиа «Иаку Аԥсны» астратегиатә еилатәара. Уаҟа ирылацәажәан Аԥсны Ахада иқәиргылаз ахыдҵақәа. Убарҭ ахыдҵақәа азгәаҭан иахьатәи аилатәараҿы ишьҭыхын аҭҵаарадырра аҿиара астратегиа атема. Асессиа аҟны ҳара зҵаараны иқәҳаргылоит, ҳалацәажәоит Аԥсны Ахадара иҟанаҵаз адҵақәа. Хаҭала уажәы абри актәи астратсессиа жәаҳартәу иазкуп аҵара система иадҳәалоу абарҭ азҵаарақәа. Уа арҭ азҵаарақәа хра злоу зҵаарақәа роуп. Убри азыҳәан ҳара ара ҳрыԥхьеит аҵарадырра аганахьала иҟоу аспециалистцәа, аекспертцәа, ауаажәлартә усзуҩцәа. Убарҭ ргәаанагара ҳара ҳзы акраҵанакуеит, убри азыҳәан, ҳәарада, дара рлагалагьы убри ала иҟарҵоит. Апартиа «Иаку Аԥсны» астратегиатә еилатәарахь ааԥхьара лыман Аԥсны аҵара министр Ханна Гәынԥҳа. Лара иазгәалҭеит аҵарадырразы азакәан апроект азырхиара ишаҿу. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи араионтә ҵарадырратә ҟәшақәеи ауниверситет рҟынтә имаҷымкәа азгәаҭақәеи ажәалагалақәеи аиухьеит ҳәа азгәалҭеит Ханна Гәынԥҳа. Лара лажәақәа рыла, апроект аҵарадырратә усура аҩаӡарақәеи аформақәеи зегьы аҵанакуеит, аха убри аан аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи реиԥш иҟоу аусбарҭақәа иҷыдоу лкаақәак ралагалара алшара азгәанаҭоит. Гал араион ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәоуп, ишьақәыргылоуп аԥхасҭа зауз аӡымҩангага. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Ахада идҵала акапиталтә ргыларатә усбарҭеи Гал Ахадара ақалақьтә нхамҩа усбарҭақәеи еидгыланы иахьатәи аҵх зегьы аус шыруаз ашьыжь ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы. Хымш зегьы ацхыраара ҟарҵон Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи аруааи. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит 12-тәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира». Урыстәылантәи ааԥхьара рымоуп абиблиотека аусхк знапы алаку реиԥш аҟазатә ус иаҿу ауаа. Ацәыргақәҵа хықәкыс ирымоуп аҿар ашәҟәы аԥхьара, абзиабара дыркра, иара убасгьы патриотизм рылааӡара. Сынтәа афестиваль Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра иазкын. «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира» ҳәа захьӡу жәларбжьаратәи арт-фестиваль Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы амҩаԥгара традициак иаҩызахеит, сынтәа уи 12-тәиуп. Уи аамҭа иалагӡан араҟа иззааҭгылахьоу атемақәа еиуеиԥшым, иара есышықәса зхы алазырхәуа иаҭаауа рхыԥхьаӡара иацлоит. Афестиваль Аԥсны араионқәа рыдагьы Урыстәылантәи амузыкеи абиблиотекеи русзуҩцәагьы еизнагоит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, афестиваль хықәкы хадас иамоуп аҿар рдыррақәа реизырҳара, ашәҟәы аԥхьара, абзиабара дыркра, апатриотизм рылааӡара, иара убасгьы дара ирылоу аҟазара аӡыргара. Иалахәым раион ыҟаӡам, Гагра инаркны Галанӡа. Ҩба асасцәа ааԥхьара рымоуп. Адыгеиантәи ҳамоуп Тахтамукаи, Красноиарскынтәи ҳамоуп, Мурманскынтәи ҳамоуп, Москвантәи иҳамоуп. Ҳара арҭ, иахьӡузеи, абра ԥсшьара иааны иаламхәеит, рҽазыҟаҵаны иааргаз амаҭәарқәа амоуп. Иахьа ҩ-презентациакгьы мҩаԥаагоит. Уи иахьӡуп «Абжьы зхоу ажәа» ҳәа. Аҭыԥ хада иҟаҵаны иҳамоу убраҵәҟьа иахьа апрезентациа мҩаԥысуеит аԥхьаҩцәеи дара авторцәеи. Сынтәа афестиваль изкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Иара ихьӡ зху амузеи аусзуҩцәа иаздырхиеит жәлар рԥыза ифотоцәыргақәҵа. Иара убасгьы араҟа игылан Аԥсны раԥхьатәи ахада имашьынагьы. Уахьынаԥшы-ааԥшлакгьы улаԥш иҵашәон аинтерес зцу амаҭәарқәа, афотосахьатә цәыргақәҵақәа, ақәгыларақәа, аӡыргарақәа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны џьара икәашозар, даҽаџьара ажәеинраалақәа ирыԥхьон, зегьы уск-уск ирҿын. Ҳалаган, иара ихьӡ ахьнеихьоу, иажәа ахьыҟоу, иусумҭақәа иҭыҵхьоу, зегьы ирызку абиблиографиатә рбага ҟаҳҵеит. 2210 хырхарҭа аманы, аха сигнальный екземплиарк иҟаҳҵаз абра снапы иакуп. Аха ҳара аԥшаара аанаҳамкылаӡеит. Абыржәы сигнальный екземпляр иагәылаҳҵаран ҳауп еиҭа 12 бӷьыц. Уа абри анаука иадҳәалоу ВАК-овски ажурналқәа рҿы дахьанылахьоу убригьы агруппа ҳаԥшаан, ушьҭа ихарҭәааны иҟаҳҵоит. Аиаша шәасҳәап, ирыдысныҳәалар сҭахуп сколлектив, абри абиблиографиатә рбага аџьабаа ду адызбалаз, анаука дадҳәалоума, аполитика дадҳәалоума, ус ҳәынҭқарра усуҩума, Владислав изку акьыԥхь иабахьоу ахархәара иахьабалак иоуеит. Убри аҟынтәи ари цхыраагӡа дуны иҟалоит. Иҳәатәуп иара убасгьы араҟа ишӡыргаз Владислав Арӡынба «Жәлар рԥеиԥш агәашә аазыртыз» ҳәа захьӡу ашәҟәы. Уи ианылеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ажурнал «Алашараҿы» икьыԥхьыз иара изку иреиӷьӡоу аусумҭақәа. Сколлега Дмитри Габелиеи сареи ажурнал «Алашара» ианылахьоу Владислав Арӡынба изку иреиӷьӡоу аҩымҭақәа шәҟәык аҿы еизганы, аԥсышәала иҭыжьны, ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы ироуртә аҟаҵара. Абри аус аҿы ҳара иҳадгылеит Аԥсны ахадара, хәыда-ԥсада ашәҟәы ҭрыжьит, дарбан аԥсуазаалакгьы иара иахьиҭаху, ианиҭаху аамҭа азыҳәа днеины абри ашәҟәы аашьҭыхны игартә, даԥхьартә, рхәыҷқәа рзы иргартә, уаҵәы игылоу ҳҿар рзы иргартә, избанзар, абраҟа иануп иреиӷьӡоу ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа Алықьса Гәыгәуеи Борис Гәыргәлиеи инадыркны Аԥсны афырхацәа Владислав Григори-иԥа Арӡынба изыҳәа ргәаанагарақәа, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаҵарақәа, игәымшәарақәа, ижәлари иареи реимадара, абарҭ зегьы абри ашәҟәаҿы иануп. Афестиваль зхы алазырхәырц азы Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа рыцны иааиз рацәаҩуп. Шьоукы русумҭақәа цәырыргон, даҽа шьоукы афестиваль иахәаԥшуан. Ҳара иахьа раԥхьаӡа акәны ҳҽалаҳархәуеит. Сара сҵаҩцәа иаԥхьоит апроза, Арӡынба изку ажәеинраала. Иуҳәаша даараӡа ирацәоуп, ара ахәыҷқәа рыԥсы ршьара рылшоит, ихәмаруеит, еиҳа еиҵбыратә классқәа. Ажәакала, даара илахҿыхуп, амш каххаа ишоу еиԥш. Традициас иҳамоуп ари, Гәдоуҭантә ахәыҷқәа рҟазаратә школаҿы ҳаҟоуп. Иааҳгаз ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа абри живопись иҳамоуп, ара графикагьы ҳамоуп ахәыҷқәа иҟарҵо. Теориагьы ҵас иҳамоуп, апрактика ҵасгьы ҳамоуп. Афестиваль зхы алазырхәырц азы Аԥсныҟа иааз асасцәа ирҳәон, ари афестиваль рхы ахьаладырхәуа дара рзы ишыхадоу. Ҳԥышәа аимдара, адырра ҿыцқәа рырҳара иалаҳкаауа рацәоуп, рҳәон дара. Мне очень приятно, что здесь так широко представлено профессиональное библиотечное общение. Здесь такие яркие, интересные локации, посвящённые разным направлениям культуры и искусства Абхазии. Здесь есть возможность профессионального опыта как для библиотекарей, так и для других людей из области культуры и искусства. Мышкы иалагӡаны имҩаԥысуаз афестиваль иунардыруаз рацәан, аԥхьаҟагьы уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаалоит. Фатима Гергеԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахы ианақәиҭыртәыз цәыббрамза 27 аиааира амш аламҭалаз ихадоу арыцхәқәа ируакуп. Ақалақь ахадара ари амш лымкаала рҽазыҟарҵоит. Акультура аҟәша сынтәа аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи ирыдыргалоит иҷыдоу апрограмма. Иуа Коӷониа ихьӡ зху апарк аҿы еиҿкаахоит иаарту асцена. Аԥсуа естрада артистцәа инарыгӡоит аибашьра иалиааз ашәақәа, амҩаԥгаҩцәа еиҭарҳәалоит урҭ ирызку ахҭысқәа. Иара убас аиааира амш иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьоит атеатр артистцәа. Ахәылԥаз ахь ааԥхьара рыҭахоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Ҳара акультура усбарҭа хаҭала абри аныҳәа даара бзиа ҳбоит, избан акәзар, ара ари апатриоттә ус мҩаԥгатәуп, ара, нас, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ажәеинраалақәа ирыԥхьоит актиорцәа, «Остров поэзии» ҳәа изышьҭоу абра, нас, алокациа ҟалоит асааҭ 18 рыбжазы. Нас ари асценаҿы ижәбо аконцерт мҩаԥгахоит. Ашәақәа, нас, ара аибашьра иалиааз ашәақәа ҟалоит. Еицырдыруа артистцәа Аԥсны, нас, Аԥсны артистцәа. Нас ашәа ҿыцқәагьы иаԥаҳҵазгьы ыҟоуп, аҿарацәагьы, нас, иалахәхоит аконцерт аҿы. Ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, агәалаҟазаара, нас, бзиа рызцәырнагап ҳәа ҳгәыӷуеит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахәаша цәыббрамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шьуеит, аамҭа-аамҭала алақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны уахынла 10-15, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.